gaymei nunc khang tei ai advice tiilou ni e. Seiluan hei Valentine's guang dari the. Nang ta nganv gay nganv rui propose guang bam nuh e. Pudaeng ta khou ni, pudaeng ta khou ni khan chulo. Nang Tamenglongmei CBK ding khou Dailiangmei Brigadier sap kiu tha. O, kiu de. Valentine's Day tuang license asei kum ni renew sw khang guang tuang tha. Nang tuang validity asei kum rui khammei di thi de. CBK nunc guay tei nang tuang ex ding khou rui gaymaimei lou dat tho nang now khang. Sa nuh how. Now kau how. Hello, mei guayna, sei kum tuang Valentine's Day khou thu ai tu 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 louna, ai se phungc guang mu ke na galou duna ho. Tada kani de. Tanow pui rui tii bam kan di.